Madam, good morning o. Ah, good morning, customer. How are you? I dey, I dey, I dey, I dey, dey, madam, abeg give me fish. Ah, you want fish? Yes, I dey come. Chai, the country. I dey come, ma. Show me craze, I no panic. Customer. Chai. I dey come. Jesus! Wetin happen? Oga, wetin happen? Which one be say wetin happen? I dey do wedding? Wey dey bring this kind of animal for me? Wetin happen now, madam? Why you dey shout Jesus? Wetin happen? I You know say wetin you carry come? Wetin I carry come? You say you want fish. I bring fish come. Wetin happen? Wetin dem dey use do wedding now you wan bring for me and my family to chop? Madam, madam, if na play, abeg, just stop am. Oga, I no understand you again. Madam. You say you want fish, I bring fish come. You come dey shout Jesus. Madam, give me shower. Wetin happen? Suppose talk say you want shower. Madam, give me shower. Talk say you want fish. Ah, all these customer wey no dey know wetin they want. Nonsense. No be say I no dey know wetin I want. No be me wan pay. No be me wan buy am. No be wan pay wetin? You no go tell me you want shower before you come dey tell me say you want fish. Fish na fish. Ah. Yeah! Jesus! Wetin be that one? Oga, wetin happen? Why you wan cut fish like this? Oga, no be you talk say make I cut fish. Wetin happen? Why you dey shout? Eh? Now you leave fish body or you wan cut am into two? Madam, cut fish for me. I no like am. I no dey like all this kind thing wey you dey do. If you wan buy something, tell person, "I want this thing. I want make e dey like this." Okay, no be say una go dey do like this I want am. How you wan make I cut am? Calm down, madam. Ah. Yeah. Mama, you go chop egg. Cut the egg like this. Cut here. Na my last one. Cut here like this. Like this. Madam. Like this na. Cut am like that. Ah. Our mumu not too much. Now cut here for my wife. Like this. Shift am come front. Ehen, cut now. All these people wey go born plenty pikin, una no dey do family planning. See wetin you dey cut. How this thing wan take belle full your children? Madam. See wetin you dey give your wife. See am. You know say me I don tell before say wetin make you different from everybody. I no fit marry person wey dey do like this. Wetin make you different from ashawo na because say dey sell fish. Eh, leave am for me. Better make I be ashawo than to marry person wey go dey give me this thing for. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? I blame you. Oga, abeg talk. Wetin you dey talk am? Baba, you go eat tail or you go eat the nyash? Cut the tail, jare. This one na my favourite son. Cut here, cut here, cut here. Madam, cut am now. Ah, eh. Na you buy fish. 70 years old man. Mina, you go eat middle, abi? Yes. Cut here, this side. Him dey go work well well, so I no wan make my children. Oya, cut here. Person go born wetin you no fit take care of. Cut am, jare, Mike. See am. Where you wan eat, the middle or the side? Cut that side, jare. Yeah, cut am dey go. Me wey be their papa, you understand? Cut, shift, cut, shift am. Come small. God have mercy upon us. Come small, cut am. See wetin you dey chop. You see as you dey take do. See irresponsible man. See wetin you wan chop. See the one wey you wan give your wife. You see am? Madam, I be customer. I be customer. No insult me because I come to buy market for your hand o. You don do. Where I wan cut again? Cut am into two. Equal. Tie am for me, jare, ma comot for here. Carry your own family problem come meet my own. Jesus. No blame you. See nonsense. See wetin person wan chop. See. Ah. I don talk am. Wetin make you different from ashawo na this fish. Nothing you wan tell me because the bad mouth wey you carry come, I no just even send me come this your shop, ma come buy market. Abeg you. All these useless men wey no get handwork dey look for who to give belle. See how many children wey you born. See your predicament. See as you dey. See wetin you wear. Na your fake. See your fashion. Na your fake. Wear boot on top. Na your fake. Madam, if I dress like this, I confront you from outside, madam, you go fall in love with me. Oga, shift, jare. Yeah? Take, take my money. Wetin be this? 500, madam, give my fish. Ah. Wetin be this? No, 500 I give you, so Get out. My children, mo dey go, jare. I no blame her.